Núna erum við búin með CSS og snúum athygli okkar að öðru sem eru tól og tæki sem að hjálpa okkur í vefforritun og bara forritun yfir höfuð en sér í lagi þar sem að við ætlum að skoða þetta er Git sem hjálpar okkur almennt að halda utan um vinnuna okkar og síðan NPM og tól sem koma úr þessum JavaScript heimi sem við síðan eftir að byrja að skoða í næstu viku. En fyrsti fyrirlesturinn í dag Git og hann byggir á yfirferðum á köflum 1, 2, 3 og pörtum af köflum 6 og 7 í ProGit sem bók sem aðgengilega ókeypis á netinu eftir Scott Chacon og Ben Staub. Mjög góð bók til þess að fara yfir og sérstaklega þessi fyrstu þrír kaflar. En Git er svolítið svona öruvísi hugsunarháttur og svolítið öruvísi að fara inn í en við erum búin að vera að gera með að vista bara skjöl á tölun okkur og skila þeim síðan inn sem SIP. Nú erum við að breyta svolítið til. En fyrst er það bara þetta hugtak um version control. Það er í raun að vera með einhverja útgáfu af skrám sem að við höfum í tengda við þetta hugtak um version control. Það sem að við erum í raun gefum út útgáfu. Við gerum breytingar á skrá, committum inn í version controlið og við gerum breytingar og við svo committum breytingunni og geymum þetta síðan á einhverjum server eða einhverju sem er í raun óháð tölvunni okkar í flestum tilfellum. Og þetta leyfir okkur að hérna, vera öruggum það að vinnan okkar sé hérna, til staðar og við töpum henni ekki. Við getum farið fram og tilbaka í tíma og við getum gert tilraunir að þess að skemma það sem við erum með og margt fleira sem kemur sem í ljóðustunum að fer að nota version control. En við höfum öll útvært okkar eigin version control á einhverjum tímapunkti þegar við erum með eitthvað skjal þar sem við viljum passa upp á það eða við viljum eiga útgáfu af því sem við vorum að vinna í og jafnvel eitthvað svona þar sem við erum að nota nafnið á skjalinu sem version control. Þannig að hér mætti segja að það sé fjórar útgáfur af skjalinu þar sem að það verður alltaf einhver viðbót við hverja útgáfu. En með version control þá værum við alltaf bara með ritgerð.doc og við værum í raun búin að committa eftir hverja þessu breytingu og getur sem farið tilbaka í tíma og sé hvernig útgáfan leit út á einhverjum tímapunkti. En þá er það svona fyrir í raun svona almenna hérna, version control að við erum með einhver version database sem heldur utan skrárnar okkar og svo tjekkum við út skrá og gerum breytingar á henni hjá okkur og tjekkum hann svo aftur inn í version database-in. Þegar við erum með svona centralized version control þá erum við að vinna með einhverjum öðrum og við þurfum að deila kóðanum okkar. Þannig að þá er einhver einn staður þar sem við getum committað, þannig að þessi gagnagrunnur eru á einhverjum centralized stað. Og það er þessi sameiginleg miðlæga geymsla. Og dæmi version controls kerfi sem notar þetta er Subversion, CFS sem er gamalt og er svona grunnurinn af mörgu því sem við erum að nota í dag. TFS sem er .NET version control, Team Foundation Server og þetta gerir það verkum þá að við erum ekki að senda skrár á milli þannig að við erum ekki í raun að ef við erum að vinna í hóp þá erum við ekki að gera breytingar senda það sem með tölvupósti eða gerum Slack eða gerum eitthvað annað til einhvers annars í hópnum heldur erum við bara að nota þennan miðlega gagnangurinn og við tjekkum öll inn skjölum okkur þanga og það gerir að verkum að öll sagan og allar útgáfur á kóðunum eru til staðar og ef eitthvað kemur upp þá getum við alltaf að fara tilbaka. Þannig að ef það kemur upp eitthvað buggur þá getum við farið tilbaka í sögunni og séð hvenær buggurinn kom inn, af hverju, hugsanlega gert einhverjar breytingar, revertað, farið tilbaka í sögunni á meðan við komumst að þessu, þannig að kóðun okkar virki. Þannig að þá erum við með þetta. Svona, við erum með þennan sameiginlega miðlega server og síðan erum við með hvern og einn einstakling sem er í teiminu eða vinni verkefninu sem að tjekkar út sína skrár á sinni tölvu og svo aftur inn. Síðan komum við yfir í distributed version control, þar sem við erum með miðlega geymslu en hver og einn client eða hver og einn sem er í raun að vinni verkefninu hefur líka í raun alla öll gögnin, þannig alla söguna, öll check-in-in, alla skrárnar. Og dæmið þetta er Git og Mercurial og Git er nákvæmlega það sem við ætlum að skoða.
það kosturum við það að vera með þetta distributed version control að við erum í raun með allt og við erum ekki bundin við þennan centralist þjón. Þannig ef hann einhver vandræðum eða við erum ekki með nettengingu eða eitthvað svoleiðis, þá getum við í raun haldið áfram að vinna og síðan syngað á þeim tímapunkti sem að við komumst aftur í netsambandi eða sambandi við þennan einhver þjón til þess að dreifa vinnunni til hinna í teiminu. Þannig að þá verður þetta svona, við erum með einhvern server og hann með aðgang að öllum version databasenum en síðan erum við með í raun eins og áður tjekkum út skrána en við erum líka tjekk út allan, við erum líka með afrit af öllum databasenum og þegar við syngum við einhvern part þá erum við raun að synga alla söguna frá öllum aðilum. Og þessi miðlæga geymsla eða þessi geymsla, hvort sem hún miðlæg eða dreifð, heitir á ensku repository og oftast kallað repo og þegar við erum að mæta git, þá erum við með git repo. Þetta já það sem við erum að fara að nota núna í hópverkefninu og í verkefni 6 til þess að skila. Og skila verkefni 5 eru annarkvöld. Síðan einhver sem að þarf að mjúta, það einhver sem með smá umhverju hljóðu gangi. En Git sem sagt upprunalega búið til af Linus Torvalds sem er höfundur Linux kerfisins og hann vildi búa til hérna version control kerfi sem að væri hratt, einfalt, eða sagt einfalt að nota og stytti svona ólínulega þróun þannig að það gæti raun margir verið að vinna í mismunandi pörtum af kerfinu á mismunandi tíma. Og það væri dreift, þar sem það mjög mikið af fólki sem vinnur í Linux kernelnum og vinnur lengi að einhverjum ákveðnum pörtum og hérna þarf að geta, já, unnið þetta dreift. En þannig, Git virkar þannig að það geymir skrár og stöðu verkefnisins sem sett snapshot af öllum skrám á hverjum tímapunkti. Þannig að við erum með bara alla skrárnar. Ef við breytum einni skrá en ekki annari, þá eru þessi skrá sem við breytum ekki, henni ekkert gert við hana. Og skráin sem breytt í raun hérna, aðeins breytingarnar á henni eru geymdar. Það aftur einhver sem ekki mjútaður, það einhver umhverfisljóð, einhver að pikka á lyklaborð. Og Git virkar í raun líkt og skráakerfi. Þannig að við erum með einhver útgáfu 1, þar sem við bætum inn skrá A, skrá B og skrá C. Og síðan gerum við breytingar á skrá A og skrá C og þá eru nýjar útgáfur á þeim en B svo sama og svona heldur þetta áfram í raun í gegnum eftir því sem að tjekkinn bætast við í gegnum tíma og á lokum erum við þá komið með mismunandi útgáfur af í útgáfu 5 erum við með útgáfu 2 af skrá A, útgáfu 2 af skrá B, útgáfu 3 af skrá C en á hverjum tímapunkti var í raun bara skráin sem breyttist breytt. Þannig að hérna alltaf verið að vísa í upprunalegu skrána. Þannig að það ekki einn auka geymsla sem verður til. Git þess að staðbundið eða lokal, þannig að það sem við gerum allt geymt á klæntum okkar, á tölvun okkar og gerir þetta án þess að hafa samskipti við serverinn í hvert einasta skipti sem við erum að gera einhverja breytingar. Svo gerir það verkum að það mjög hratt. Þannig að þegar við erum að gera bæta við skrá, þá bara vera bætan við hjá okkur og það gerist bara eiginlega samstundis. Og síðan þegar við ákveðum að í raun synka repoð okkar við ykkur aðra, þá gerist það og það tekur þá ykkur tíma sem í raun bara flytja repoðið yfir á annan stað. En öll vinna sem við vinnum í Git mjög hröð. Og Git byggir líka á heilleika. Þannig að allt sem við gerum í Git fær ákveðna checksumu sem byggð á SHA-1 kerfinu sem býr til svona langan hex streng fyrir allar breytingar sem við gerum. Þannig að hver einasta version hefur svona checksumu og hvert einasta check-in og þar leiðir til þess að það eiginlega ómögulegt að tapa gögnum sem við höfum sett inn í Git repo okkar. Án þess að við séum virkilega að reyna og virkilega gera aðgerðir sem að geta breytt, geta eitt. En annars um leiðum við erum búin að checka eitthvað inn og fá svona checksumu,
þá erum við raun komið með skjalið okkar í version control og þá það þar og við getum komist í það aftur. Og þetta sem þá, þetta áfram með að það erfitt að eyðileggja, að þegar Git bætir yfirleitt bara við, þannig að einhver eitt nema við virkilega förum í að eyða því. Þannig að það gerir það verkum að það mjög gott að komita snemma og oft. Þannig að raun, vera ekki að gera margar breytingar í mörgum hlutum og síðan gera stórt commit, heldur við að reyna einblýna á að vinna eitt verkefni í einu og commita því inn í repoið. Og þetta gerir það líka að verkum að það einfalt að gera tilraunir og prófa sig áfram. Þannig að ef við höldum að einhver leið sé betri en það sem við erum með, þá getum við commita því sem við erum með, gert þessa tilraunir okkar. Ef það ekki betra, þá getum við bara hætt við og þá hoppum við bara aftur á þann stað þar sem við vorum hérna áður. En það eru sem þrjár stöður á skrám í Git. Skrá getur verið bara í Git gagnagrunnum og þá erum committed. Hún getur verið modified, þannig að hún í gagnagrunnum en hefur ekki verið breytt og þá hún, hefur verið breytt hjá okkur, þá hún modified og svo getur hún verið staged og þá henni hefur verið breytt eða hún ný og hún á að koma inn í næsta committee, þannig að þá erum við búin að stagea skrána. Og svo erum við með í raun þrjá staði sem að skrár geta átt heima í Git og það í raun í Git directoryn okkar sem okkar afrit af repoinu. Síðan erum við með staging area sem að skrá í repo sem geymir hvaða skrár eru að fara að vera committar næst inn í repoið. Og svo erum við með working directory sem í raun þegar við erum búin að checka út skrá og við erum með þar í möppu og getum breytin. Þannig að þá fáum við þessar stöður hérna. Við erum með working directory, við checkum út projectið okkar úr Git directoryinni. Þannig að þá erum við með alla skrárnar í working directory. Við gerum breytingar og við segjum þessar breytingar eiga að fara inn í Git í næsta committee. Þá fara þeir yfir á staging areas og svo kerum við aðgerð til þess að committa þeim og þá fara þau í repoið. Og þá verður þetta hérna, verklæði sem við erum alltaf að vinna. Við byrjum með einhvern grunn, committum honum inn í repoið og svo frá með þeim tímapunkti þá erum við raunar hvort að breyta skrám eða bæta við skrám, stagea nýju eða breyttu skránum og síðan committa þau í Git repo og síðan og svo framvegis. Þannig að þetta svona hugmyndafræðin á bakvið Git og síðan hvernig þetta vinst í praxís er að vera með í raun command line tool sem heitir bara Git og það gefur okkur aðgang á öllum aðgerðum sem að Git býður upp á og þær eru mjög margar en í grunninn eru við ekki að nota nema 4 eða 5 aðgerðir dagstaglega og svo eru aðrar þegar við lendum í og ferum að gera einhver svona stærri aðgerðir. Það eru til GUI tól en það mikilvægt að byrja að nota Git á command-læninu til þess að hafa sens á það hvað sé að gerast og vita þá hvað að gerast í GUI tólinu þegar eitthvað hugsanlega bilar eða við förum einhverja stöða sem við vitum hver gangi að geta þá notað command line tólið til þess að hérna, vita hvað í gangi. En uppsetning á Git í raun við förum inn á git-sem.com og sækjum fyrir Linux og Unix, Mac eða Windows. Setjum það upp og þá fáum við aðganga að í raun Git á command line-inu og hér eru leiðbeiningar fyrir uppsetningu á þessu. En þá getum við í raun opnað hérna command line tólið okkar og búið til Git repo. Þannig að þá er það þannig að við veljum okkur stað þar sem að verkefnið okkar á heima og keyrum skipunina Git init sem býr þá til tómt repo. Og þá verður til þessi Git mappa sem í raun þessi galdra mappa sem heldur utanum allt sem að gerast í Git og í raun staðan á repoinu okkar og við þurfum aldrei að snerta. Það eru mjög svona edge case sem við getum þurft að gera það en annars bara látum við þessu möppu alveg vera, þurfum ekkert að eiga við hana. Þannig ef ég núna fer á desktop hjá mér
og bý til nýja möppu sem heitir bara project. Ég fer inn í hana og ég sett með git hérna, þannig að ef ég keyri git án þess að þá sé ég raun bara hjálpar texta fyrir þetta. En nú ætla ég raun að búa til nýtt git repo. Þá kemur hérna initialized empty git repository in .git. Þannig að núna ef ég skoði hérna þá ekkert, en ef ég geri ls-al, þá sé ég allt. Þá sé ég hérna möppuna git og ég get farið inn í hana og ég get skoða hvað í gangi hér. Og hér raun bara upplýsingar sem við höfum ekkert að eiga við. Þannig að við förum tilbaka og nú erum við bara hérna og það ekkert búið að gerast hjá okkur. Þannig að svo getum við líka sótt hérna git repo sem til staðar nú þegar einhvers staðar á internetinu og þá getum við þess, klónað það repo þannig að ef við gerum það núna förum inn á þessa slóð hérna þá þetta raun git repoið fyrir alla hérna fyrirlestra og allt efnið sem geymt bæði á tölunum minni og það repo sem á GitHub og svo geti núna sótt þess aðra útgáfu þá geti sótt að hérna gerum GitHub og það annarkvort hérna gerum SSH þegar ég búin að setja upp GitHub tenginguna mína þá þarf ég að setja upp í raun SSH lykil sem að í raun treyst þá búið til traust á milli mín og GitHub út frá því að það eru hérna SSH lykil public og private lykil sem búið að tengja hérna saman eða ég geti sótt þetta svona út af því að þetta raun public repo það ekki hún ekki privat þannig að geti allir sótt hana Þannig að þá fæ ég hérna slóðina á repoið og þá get ég farið hérna og búið til git clone og bara slóðina og kert þetta og þá raun cloning into þetta og þá sækir git repoið fyrir okkur og það verður þá til hérna á þessum stað þannig að ég get gert vf 1.2.2.2 og svo get ég gert hérna og þá sé ég raun að hér raun allt, allir fyrirlestrar og allt efni kursus hér. Og þá raun get ég núna gert breytingar á hvorri git repo-inu sem hvort sem að þetta sem að til nú þegar eða þessari nýju sem ég búin að búa til. Og þá raun segir git okkur hvernig það sér þessa skrár. Það annaðhvort unmodified, það ekkert búið að breyta síðan senasta commit, það búið að breyta þeim síðan í senasta committi, þannig að þetta gömul skrá sem við búið að breyta. Það búið að breyta skráni og það búið að stage hana, þess að hún á að fara inn í næsta committi, eða hún untracked, þannig að þetta skrá sem ný, sem ekki búið í raun að merkja eins og hún að fara inn í repoið. Þannig að þá þetta sagt, svona lifecycle á skrá í hérna git, þannig að við getum bætt við skrá, farið með hann í stage, við getum breytt skrá, stagea hana, við getum committa skrá og þá verður hann í raun unmodified, þá er búið stagea og búið committinni og hún í raun bara orðin unmodified. Svo við gerum aftur breytingar á hún, þá verður hann modified, eða við fjarlægjum hana, þá verður hann untracked. Og við getum athuga hver staðan á öllum skránum okkar með því að nota git status og þá fáum við að vita bara í raun hver staðan í okkar local repoi. Síðan getum við fært skrá frá því að vera untracked eða modified með því að nota git add skrána og svo getum við gert git diff til þess að vita hvaða breytingar hafa átt sér stað síðan seinasta commit átt sér stað og við getum gert það annarkvort fyrir alla staged skrár eða fyrir ákveðna skrá þannig að núna get ég farið hérna og ég ætla að búa til bara nýja skrá sem á að heita info.txt og þá sjáum við hérna að út af því hvernig ég með stilt skilina mína þá ég núna sérst á master grænt því hérna að það engin breyting en núna orðin svona föl appelsínu blá þannig að ég get gert git status og þá sé ég hérna your branch is up to date with origin master sem við sjáum eftir hvað því en untracked file info.txt Og svo ef að ég geri, sem sagt, ef að ég fer inn í, geri hérna, opna þetta í editor og ég geri hérna upprópunarmerki og
fer tilbaka og gerir svo aftur git status. Þá sjáum við hérna changes not staged for commit. Þannig að þessi eru modified og þessi untracked. Núna get ég bætt við þessari skrá sem untracked og spurt svo status. Og þá sjáum við hérna að það komið einhver plus og einhver kúla hérna. Og þá í raun, þetta changes to be committed. Þannig að nú búin að stagea info.txt. Ég ekki búin að stagea readme. Nú get ég síðan addað readme. Já, gst er sett stytting hjá mér í git status. Þá sé ég það búið commit, eða sett búið að hérna stagea báða skrárnar til þess að vera settar inn í repoið. Síðan stundum skrár og möppur sem við viljum ekki að git vinni með að það séu sett alltaf untracked og þá getum við sett nöfnin á þeim inn í skrá sem heitir git ignore. Og þetta þá oft einhverjar skrár sem að annarkvort stýrikerfi að búa til. Þetta með þessu DS underscore store eitthvað sem Macintosh býr til þess að halda þetta upplýsingur myndir. Það eitthvað álíka sem við mann eitthvað heitir í Windows. Þegar við sjáum hérna NPM og tólin sem við notum, þá viljum við ekki að Node Modules fari í Git. Stundum við að vinna með skrár þar sem við þýðum þær. Þannig að við ætlum að sjá það eftir hvernig við notum SAS og þýðum yfir í CSS skrár. Þá viljum við ekki geyma í raun þýttu útgáfuna af því að þá í hvert commit erum við bara að þýða einhverja skrá þannig að við erum í raun að búa til eitthvað sem afleitt vara af source kóðunum okkar og að vera að tjekka það inn veldur því að við fáum oft svona merge konflikt sem við erum að sjá eftir þar sem að ég búin að gera einhverja breytingar, þýða, tjekka það inn, einhver annar búin að gera það vinna í einhverjum öðrum parti en þá hans viðkomandi breyting búin að hérna klassa við breytinguna mína á style CSS og þá erum alltaf verið að vinna með og halda utan með einhverja skrá sem skiptir einhverju máli. Eina skiptir sem skiptir máli á þeim tímapunkti þessum á að gefa út þessa skrá eða gefa út verkefni að hún sé til staðar og sé rétt. Ekki í raun og meðan að vera að vinna. En þegar við sagt, viljum færa allt úr staged inn í repoð okkar með committi þá notum við git commit og þá verðum við að gefa upp sem sagt commit message sem að þá í raun texti sem segir til hvað breyttist, hvaða breyting ég þú veist, með því að gera, setja þessa skrár inn þá var ég að gera hvað þannig að það er einhver texti bara sem er lýsing og ef við segjum sem sagt git commit þá opnast textaritill en svo getum við líka gert þetta í einu með því að segja sem sagt bandstrik m og svo innan gæsalappa commit message okkar. Þannig að núna ætla ég að gera þessar breytingar á repo-unni hérna, þannig að ég segi git commit og þá opnast hérna hjá mér sérsett v-editorinn og ef að það gerist hjá ykkur þá er raun, þið viljið líklegast komast út þá gerir þið tvípunktur q sem því bara quit en við ætlum fyrst að byrja því að hérna, skrifa eitthvað message og þá get ég e til þess að fara í insert mode og þá skrifa ég hérna breytingar til að sýna hvernig git virkar. Og svo ít ég á escape, gerir 2.2, svo gerir write, 2.q til þess að hætta. Og þá verður þess að til hérna commit, git master 3078320. Þetta eru einn fyrstu stafinir úr commit hérna checksumunni og messageið. Og þá eru einn upplýsingar, two files changed, one insertion, one deletion. Og þá búið til þetta info.txt. Þannig að við gerum núna git status, þá eru aftur komin í raun á 0. Nema núna stendur hérna your branch is ahead of origin master by one commit. Þannig að mitt repo, mitt local repo, núna með einu committi meira en repoið sem í origin master. Og þá kemur hérna use git push to publish your local commits. En við ætlum ekki að gera það strax. En sem sagt commit message síðan eitthvað sem er svona viss list að skrifa. Og það getur verið til dæmis erfitt að koma upp með eitthvað, að finna upp á einhverju. Þannig að það getur verið eitthvað svona vann í einhverju, ASDF, ASDF, .. eitthvað sem að svona meikar ekkert sens kannski. En
þegar maður er búin að vinna svolítið í Git, þá í raun góð regla til þess að hafa í raun að reyna að vinna eins mikið maður getur í einum hlut í einu og commit á eftir því. Þannig að raun ekki vera að breyta bæði headernum á síðun okkar og footernum og einhverju meginmálinu, heldur einbýlinu sér fyrst að headernum, klára það, commit á því, byrja síðan að vinna á næsta og svo framvegis. Og svo þegar við skrifum commit messageið, þá gott, oft er þetta gert í raun öll commit message á ensku og þá gott að commit message svari þessari spurningu. If I apply this commit, it will add new function for user management. Refactor how we handle calculations of price. Og svo framvegis. Þannig að það er einhver sögn og svo á einhverju. Það er verið að gera einhverja breytingu á einhverju. En síðan ef við þurfum að fjarlæga eitthvað úr git, þá getum við notað git rm, það sem rm stendur fyrir remove, eða git mwaf fyrir move, sem þá raun færir skrá á nýjan stað. Og ef við gerum þetta ekki, heldur bara færum skrána eða eyðum skráni, þá raun getur orðið ruglingur í git út af því að það veit ekki raun hvert skráin fór. Heldur jafnvel að við viljum í raun sækina jafnvel aftur. En með því að nota þetta þá í raun fjarlægum við hana frá að með þessu komitti. Þannig að þá er raun skráin til í sögunni upp að þeim punkti þessum henni var hent. Þannig að það þýðir ekki að ef við setjum inn á orðið einhver lindamál eða eitthvað sem á ekki að vera, þá er raun mun það alltaf vera aðgengilegt þó að við fjarlægum hana. Þó bara raun þurfum við að stíga aftur í sögunni og þá sé ég þessi gögn. En sagan er sem sagt alltaf aðgengileg og við getum skoðað hana með því að gera git log. Þá fáum við lista af öllum commitum sem hafa verið gerð í repo-inu. En nú get ég gert git log og þá fæ ég í raun þessa breytingu sem ég var að gera núna, bara rétt áðan. En þá sé ég líka breytinguna sem ég gerði fyrir rétt áður en fyrirlestin byrjaði og aðeins á undan og svo frá því í seinustu, eða núna og svo hérna í seinustu viku og í raun áfram. Þannig ef ég ítti hérna á enter þá sé ég í raun bara alla söguna. Get ég bara rakið mig alveg fram að fyrsta komittinu og sé ég í raun allar breytingarnar sem hafa átt sér stað, hver er höfundur og á hvaða dagsetningu og með hvaða commit message. Og þá sjáum við líka þessar checksumur hérna. Það sem ég geti raun farið og séð á nákvæmlega hvað var að gerast á hverjum tímapunkti. Já, þannig að við getum gert það. Og þá getum við gert það í gegnum git. En þetta náttúrulega er mikið af upplýsingum þarna, þannig að það er til svona alls konar svona sem við getum notað eins og þetta, þar sem við fáum í raun bæði committið og breytingarnar. Þannig að við sjáum í raun hvað breyttist á hverjum tímapunkti og þetta var fyrir seinustu tvær breytingar með þessu hérna bandstreng tveir í lokin. En það sem er gott að gera þegar að hérna, við erum með sem sagt, verkefni sem eru með stórri og mikilli sögu og mikið af breytingum á milli, þá er rosalega gott að nota GitHub. Af því að þá get ég farið bara hérna í ítt á 19 commits, smelt á það. Og þá sé ég í raun að sama og git log er að gefa mér sem ég sé í raun commit messageið, hver gerði það og hvernar. Svo hérna sé ég í raun fyrstu stafina í checksuminni og svo ef ég íti á eins og hérna fyrir eitthvað sem hefur mikið af breytingum þá sé ég hérna alla breytingarnar. Þannig að það breyttust 49 skrár með 10.304 additions og 5 deletions. Þannig að þá er það hérna fyrirlusturinn sem við erum í núna, hún var bætt við og hann er mikill hérna alveg langur og svo er í raun mikið af nýjum breytingum eða nýjum skrám. Hérna sem er búið að uppfara eitthvað, það búið að laga einhverja dagsetningar þannig að þá sjáum við í raun hvað er að breytast á milli skjala og svo getum við farið og séð í raun fyrir rich text á þessu, við getum séð sourceið aftur. Við getum skoða skrána í heild sinni, þannig að við fáum kontext fyrir hvað gerist. Og þá sjáum við hérna að við erum í raun á þessu committi. Þannig að hérna erum við komin þá á committi sjálft og erum að skoða útgáfuna þá. Þannig að hérna getum við raun verið að fara fram og tilbaka í sögunni. Og séð að hverjum tímapunkti, ef við fyrir aftur í þetta,
á hverjum tímapunkti geti séður en hvernig leit verkefnið út á þessum tímapunkti. Þannig að þá íti ég þetta og þá sé ég í raun verkefnið eins og var þá. En síðan yfir raun erum oft óvart búin að setja eitthvað inn í Git eða hérna þurfum bara eitthvað að bakka, við ætlum ekki að koma eitt að strax eða eitthvað svona. Þá getum við leiðrétt, en þessar leiðréttingar fara þá sumar að breyta sögunni og ef við erum ekki varkár, þá getum við tapa vinnu. Af því að Git leifir okkur í raun að fara og breyta einhverju sem ég gerði fyrir 7 dögum síðan, en það er í raun getur haft þess að svona skemmandi áhrif. Þannig að ef ég var að hérna, tjekka eitthvað inn en ég gleymd einhverju skrá, þá get ég gert þetta git commit das das amend sem er að amendar þá hérna, breytingun okkar. Þannig að ef að ég gera eitthvað svona, þá get ég gert þess að git add gleymdist git commit amend. Þannig að þá er þetta hérna, þetta verður sama commit en þetta bætist við þessi hérna skrá. Þannig að þá skrifum við bara þetta og hættum og þá er í raun búið að hérna bæta þessu við í þessu hérna committi. Og þetta var bara út af því að ég var ekki búin að íta þessu yfir á hitt repoð. Af því um leið og ég íti þessu frá mér yfir til einhvers annars, þá er einhver annar komið með þessa sögu og það því að þá allar breytingar minni mínar á sögunni hafa í raun áhrif á önnu repo, þannig að þau getur orðið out of sync og það getur verið meira vesen. Þannig að þá er til dæmis bara oft gott að bara gera nýtt commit með nýju skránu sem gleymdist. Ef við erum óvart búin að gera einhverja breytingar og við ætlum ekki að gera það, þá getur við í raun resettað á head sem er í raun svona tracker sem segir til hvar við erum að hérna fylgjast með í Git. Ups. Þá getum við gett git reset head, eitthvað skrá og þá förum við aftur á þann stað þannig get gert git reset head ég gert einhverja breytingar á readme hérna en ég er nú þegar á head þannig að það skiptir ekki máli. Svo getum við gert git check out til þess að fjarlæða þar úr hérna bara nulla allar breytingar sem við erum búin að gera en þá er raun síðan senasta commit þá munu allar breytingar hverfa af því við erum ekki raun búin að committa þeim. Já, þannig að þetta er svona það sem við erum í raun að vinna með svona venjulega, það er git commit, git status, ekkert svo oft git log en þá er í raun spurning svo hvernig komum við þá til einhverja annara. Og þá erum við með þessi remotes eða remote repositories sem eru remotes einhvers staðar annars staðar, til dæmis á GitHub. Og þá getum við þess að komast að því hvar eru þessi remote, hvernig vinn ég með þau og hvernig ég raun sendi ég upplýsingarnar þangað. Og þá notum við Git remote til þess að reyna að sjá hvar við erum að vinna með, hvaða hérna, remote er í gangi. Þetta er ekki þessum líkina. Git remote. Þannig ef ég gerir þetta þá segir ég með eitt remote sem heitir origin. Ef ég gerir bandstrik waf sem ég segir verbose þá segir ég í raun hvar slóðin á hvað hún bendir. Þannig að origin remote-ið er staðsett á GitHub. Svo getum við bætt við og fjarlægt. Þegar við búum til nýtt repo í GitHub þá er raun gefur GitHub okkur svona skipanirnar sem við þurfum til þess að búa til þess að committa annarkort úr okkar local repo eða til þess að sækja nýja projektið og gera eitthvað við á okkar tölvu. Þannig að við getum fyllt þeim hérna, upplýsingum. Síðan getum við gert git, fetch og eitthvað remote nafn til þess að fá gögnin frá repo og unnið við raun fjarlægt eða rýneima remote-in okkar. En síðan þegar við ætlum að hérna, senda upp breytingarnar okkar þá þurfum við að pússa þeim, þá erum við raun að íta þeim frá okkur í upstream repo, það er að segja að þetta er repo sem er í raun upp lækin frá okkur og við hugsum að þetta rennur niður, þannig að raunbreytingarnar eru í origin og það breytingarnar rennur niður eins og á og við erum að pússa þeim upp upstream
Og svo ef við erum með eitthvað downstream, þá það einu repo sem eru klónuð frá okkur. Þannig að það oft repo sem klóna frá repo sem klóna frá repo og það einu svona einhver staged commit sem eiga sér stað. En þetta einu bara í flóknari uppsetningum. Og þá notum við aðgerðina git push og þá það einu git push, remote nafn og brands nafn. Og brands þá einu hvað við erum að vinna með þegar við getum einu unnið að mörgum brönsum. En í okkar tilfelli þá erum við með eitthvað sem heitir Master Brands, oftast heitir það núna í dag Main og við ætlum að íta sér á Origin Master Brandsinu. Og þetta tekur þá, Origin þetta nafn á hvar eru svona Origin repoið Það geta margir verið búin að klóna repoið, en það alltaf eitt staður sem búið að sammælast að sé svona Originið sem við erum að vinna út frá. Og við pússum sér þá Master Brandsinu þangað. Og þá verðum við að hafa skrifréttindi í remótið og þannig að ef við gerum þetta núna sem sagt hérna þannig að nú erum við með þessa breytingar sem ég gerði þannig að ég get gert git push origin master og þá fara þessar breytingar frá mér yfir á masterbrandsið hér sem því þá nú erum við komið með uppfærslega hérna, það sem eru upprópunarmerki og það eitthvað gleymdist hérna og það eitthvað info hérna þannig að, og þá þetta commit komið á þetta repo svo ef við erum í raun að vinna og það var einhver annar vinn í þessu núna þá þurfti við komandi að gera git pull til þess að draga til sín allar breytingar síðan seinast og það keirir raun git fetch þess að sækja þetta upplýsingar úr öllum remótum og síðan git merge sem að saminar allar breytingar frá origin remótinu yfir í okkar local repo. Þannig að þá eru einhverja breytingar búin að eiga sér staðar og þá sér gittum að eru saminar í eina skrá eða þær margar skrá sem búið að breyta. Þannig að ef að ég hefði einhvern tímann verið að vinna í hópavinnu og einhver hefur fengið það skemmtilega hlutverk að vera svona menst merging machine, þá hefur þið fengið að senda til eitthvað kannski þrjár útgáfur og svo eru þið með eitthvað eigin útgáfu og þið þurfa að pikka út, já, þetta það sem Nonni var að gera og þetta það sem Gunnar var að gera og þau þurfa að sameina það í eitt loka skjal og þá þetta það sem að Git gerir fyrir okkur. En branches eru sem sagt, ef við ímyndum okkur að hérna, master eða main sé bólurinn á trénu, þá eru branches greinina sem koma út úr því og við erum í raun getum gert þá einhverja tilraunir í þessum brönsum og síðan í raun sameinaðar aftur í ból treysins og þetta mjög ódýrt að gera í Git út af því að gögn eru í raun geymd sem snapshot sem því að ef ég být nýtt brans þá í raun ekki að gera neina breytingu ég í raun bara búa til vísun sem vísar á nýjan stað, nýtt snapshot og það breytist ekki neinn hérna breytist ekki neitt, ég ekki búið til neina gögn, ég ekki afrita neitt. Þannig að ef ég nota hérna git checkout brandstrik b, nafn á bransi, þá bý ég til og skipti yfir á nýtt brans. Þannig að núna get ég gert hérna git checkout mínus b tilraun og þá ég komin á nýtt brans sem heitir tilraun sem í raun óháð master. Þannig að hérna get ég gert eitthvað eins og ég ætla að prófa eitthvað nýja leið til þess að búið til fyrirlestran eitthvað og ég breyti og gera eitthvað og checka inn og þá verður raun commit history á bransinu mínu en það verður raun óháð því sem að gerast á main bransinu þannig að það verður raun til tveir raunveruleikar á sama tíma sem því er á einhverjum tímapunkti þurfum annarkvort raun að henda þessu bransi eða merge það við master og með merge og þá það bæði að samtvinna úr breytingum á milli origin repos og local reposins okkar eða að færa gögn úr bransi yfir í aðal repoið okkar. Og ef að sama skráin hefur breyst á hérna í báðum brönsunum eða í bransinu eða hefur breyst hjá einhverjum öðrum þá getum við fengið svona merge conflict. Og merge conflict eru hvorki hættuleg, nýja flókin, þau eru bara tímafrek, en það er í raun þetta sem gerist þegar að
Git getur ekki leystur einhverju og merkir það þá með svona conflict resolution markers. Og þá gott að nota tól til að aðstöða sig við að sjá breytingarnar. En þá keyrir við eitthvað git merge til þess að hérna á einhverju að vera að leysa issue 53 og þá verið að auto-merge index.html en það gengur ekki út af því að það eru merge conflict. Þannig að git í raun reyndi eftir einhverjum reiknuritum að finna út úr því hvað breyttist og í raun samt finna því öllu rétt. En ef að ég breytti til dæmis breytti fyrirsögn og einhver annar breytti fyrirsögn þá veit git ekki hvað að gera og segir hvor fyrirsögnin rétt. Það geta báðar fyrir mér verið réttar það verður einhver að taka afstöðu til þess hvor rétt. Þannig að það í raun að leysa úr svona merge conflicts. Þannig að þetta eru þessi conflict resolution markerar. Þeir eru sett svona less than og svo greater than og milli sett jafnt og sem segir þá í raun þetta ein útgáfan og þetta önnur útgáfan. Hvor rétt. Þannig að þá þurfum við í raun að eyða þessum conflict resolution markerum og í raun resolva hvað á að gerast innan þeirra. Þannig að hvort á að vera. Þannig að þetta rétt útgáfa. Þannig að ég geymi hana en hendi þessu og hendi þessu. Þannig að núna ef að ég fer sem sagt hérna þetta hér þar sem ég raun með ég ætla ekki að loka þessu þannig að ég opna bara nýtt terminal hérna stegnum þetta aðeins þannig að nei, nú ég í vitlausu projecti byrjum við förum tilbaka hérna og langt svona þannig að núna ég með annar repo á tölvu minni sem óháð þessu sem ég tjekkaði út á desktopnu hjá mér. Þannig að ef ég gerir núna breytingar á aðal rítmi hérna, þannig að núna raun ekki búin að púlla, þannig að ég ennþá ekki með upprópunarmerki. Ég ætla að setja spurningarmerki hérna. Og ég gerir þetta og ég commit að því, git commit. Erum við í raun að læra vef forritun? Hver veit? Já, og ég gleymdi að adda, þannig að ég geti git add readme og commit bara aftur. Ok, og núna ætla ég að draga til mín breytingarnar sem hafa gerst í upstream eða ég ætla að pussa þeim frá mér, en núna ef ég segi git push, ít að þessu commiti áfram, þá hugsar git, velti fyrir sér hlutunum, lífinu, tilverunni. Okay. Sko, ok, hann komið það. Þannig að þá kom rejected. Fail to push some refs to GitHub. Updates were rejected because the remote contains work that you do not have. This is usually caused by another repository pushing to the same ref. You may want to first integrate the remote changes. EG git pull before pushing again. Þannig að núna þurfum við að, nú getum við gert git status, þá sjáum við erum ennþá bara á þessum stað, þannig að við þurfum að byrja því að gera git pull, þá drögum við til okkar breytingunum og þá segir git hérna conflict, merge conflict in readme, automatic merge failed, fix conflicts and then commit the result. Og þá er út af því að erum á tveimur ólíkum tímapunktum er búið að gera sömu, að breytingu á sömu línunni og git getur ekki sagt hvort er rétt. Þannig að núna þarf ég að reyna að taka ákvörðun það. Erum við að læra vefforritun eða ekki? Já, er það ekki? Þannig að ég hendi þessu og læt þetta standa. Þannig að þá er ég búin að vista þetta en ég ekki búin út af því að það stendur hérna fix conflict and then commit the results. Þannig að ég gerir núna git status both modified þannig að þetta unmerged þannig að ég þarf að segja git add readme og svo gerir ég eftir git status og þá ég núna hérna all conflicts fixed but you are still merging use git commit to conclude merge og þá gerir ég git commit og þá fæ ég merge branch master of da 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 og þá stendur hérna hvað
hvaða konflikts var lagað. Ég segi bara ok, skrifa og kvitta. Geri git status. Your branch is ahead of origin master by 2 commits. Voru ekki bara með eitt á þann? Hvað gangi? Þannig núna get ég gert git push. Og þá ít ég frá með þessum breytingum. Og búin að núna í raun sameina mitt local repo við origin. En þá raun hitt repoðið mitt sem ég með að desktopnum hjá mér. Nú það komið úr syngja því að það ekki með þessar breytingar. En það samt í allt í lagi því að það búið að resolva konfliktið. Þannig ef við förum núna og refreshum hér, þá getum við séð í raun hvað varð til. Og þá það í raun þetta merge commit sem varð til, sem var í raun að veru að það verður til commit sem að sér þetta resolution sem við áttum hérna þarna. Þannig að það verður þá bara í raun breytingin á því hvað að gerast hérna. Og það breyttist ekkert í raun þessum skrám. En í raun þetta var bara breytingin hérna. Og þá verður þetta oft að við verðum með svona merge konflikt. Og það allt í lagi, en sumir vilja í raun laga þetta. Og það í raun leiðir til dæmis rebase eða að vinna mikið í brönsum og í raun rebasea inn í bransið sem alveg svona flóknara og við skulum ekkert vera að gera að finna setna. Þetta eitthvað sem við munum lenda í og þetta bara, þó að komi rauði stafir og allt líti út eins og það sé eitthvað bilað, þá í raun bara að það bara leysa úr þessum merge konflikt og síðan committa. Þannig að þetta eitthvað sem við getum spurt ykkur að hvort þetta sé háfað ekki í framtíðinni og þið myndið ykkur skoðan eftir því sem ég ferði að vinna meira með Git. En GitHub sem sagt það sem við ætlum að nota til þess að núna til þess að skila verkefnum frá með verkefni 6 og þið setjum raun upp account þar og þurfum við raun að búa til og stilla þessa lykla á milli þannig að GitHub viti hver þið er og hver tölvan ykkar raun er. Og þá í raun verður þetta Git workflow oft þannig að við erum í raun ekki að við erum að bæta þessu clone skrefi þannig að einhver í hlumis hópnum ykkar sem þegar eru búin að mynda ykkur hóp fyrir hópverkefni býr til repo því séðan klónið repoið gerir breytingar í bransi og ítir séðan breytingunum á GitHub. Þannig að núna var ég ekki í bransi hérna, heldur ég var í bransi hér í tilraun. Þannig að ég get sem sagt gert touch tilraun.txt 1, 2, 3 til að setja það inn í tilraun txt ég ætla að gera git status tilraun, git diff tilraun txt nei, úps, já, ég er alltaf ekki búið að breytast git add tilraun git commit tilraun og núna sem sagt hvað þetta brasa git commit og þessi sjá, gerum insert tilraun write quit ok, komið og svo get ég gert sett git push og núna segir hún sem sagt þetta brans er ekki til upstream þannig að það er ekki til í originu þannig að við þurfum að segja hvað þetta á að vera í upstream þannig þetta á að vera í upstream sem origin á þetta heita tilraun þannig við bara keyrum þetta nú þess að búin að pússa bransinu á þetta og þá kemur hérna frá GitHub create a pull request for tilraun on GitHub by visiting þessa slóð þannig við gerum það og þá fáum við sagt, þetta hérna tilraun upprópunarmerki og það í raun að bæta við hérna 1, 2, 3 þá fáum við hérna sem sagt GitHub með svona UI ofan á það að ég vilji gera bæta við þessari nýju virkni inn í masterbransið þannig að þá sé ég hvað að gerast hérna það þessi commit, það þessar breytingar ég get farið hérna og ég get ítt á plus hérna og ég get sagt veit ekki með þetta svona og ég get byrjað að review þannig að þá getur einhver verið að reviewa þetta svo getur finnist þetta review nei, viljum þetta ekki
Þannig að þá gerum við svona og þá get ég núna sérst merge að pull requestinni og þá get ég gert það með sérst þessu hérna þannig að þá fæ ég bara eitt commit þetta þetta sem við vorum að tala með söguna á þann og ég ætla bara að segja nei, ég vil þetta ekki, ég ætla bara að loka þessu þetta ekki máli og eyða branchinu úr origin þannig að ætlum ekki að gera þetta þannig að þá sé ég hérna pull requestur á repo-unum mínu þá þetta hvernig mest open source fer fram í dag. Þannig að þá gerir einhver, klónar eitthvað repo, gerir breytingar í bransi, pússar því, býr til pull request og síðan einhver sem á verkefni fer yfir það og kommentar og segir já, ok, þetta góð hugmynd og þannig og bætir þessu við projektið og þannig verða viðbætur til í open source verkefnum. Þannig að þegar við ætlum að búa til nýtt verkefni á GitHub, þá búið til þetta nýtt repo Og þá ef ég ætla til þess að gera það hérna fyrir bara mig þá fer ég hérna og fer í your repositories svo gerir ég hérna new og þá bý ég til og gef því nafn og gef því einhverja hérna lýsingu svo hann einhvert public eða private þannig sem ég ætla að gera þetta fyrir verkefni þá gerum við að private sem hérna vef 1.20.20 Vaf 6, get ég gert búið til gitignore, búið til readme, og gerum creator repository. Og þá ég komið með grunninn og þá get ég núna að fara hérna og gert git clone. Tekið þetta eða þetta ef ég búin að setja upp lyklana mína. Og sótt þetta hingað. Alveg verða búin og tökum pásu. Og þá getið þess að farið hérna inn nei touch foo.txt gc ga, það get add hjá mér punktur, þá bætið við öllum skrám sem að eru unstaged gc, minus m eitthvað git push ég að nota sett iterm og oh my shell svo þetta þetta með man ekki hvað heitir hérna hvað heitir hérna þemað þetta mjög næs þannig að núna ég búin að pússa þessu þannig að nú getið farið hérna og þá sé ég raun að þetta komið inn og þá komið þessu hérna committi Þannig að þá getum við gert þetta og svo getum við haldið áfram og gert þetta svona klóna og þessi fork þegar við klónum án þess að hafa aðgang að origin repo-unu þannig að þá erum við raun að búa til afrita af repo-unu hjá okkur já og það hérna þetta get Þannig að þið eru núna að fara að brasa við þetta og byrjaði á því sagt, í einrúmi í verkefni 6 en síðan í hópverkefni 1 þá þetta það sá hérna, staður sem við ætlum að vinna saman verkefnið. Þannig að við slúum taka núna 6 mínútur pásu til 4 og halda þá áfram með nýtt efnið.